Guys, ini aneh banget dan ini serem banget ini. Ini di prison life. Wah, ada mana? Wah, itu ngikutin terus kita main prison life lagi jam. Iya nggak malam-malam amat sih. Creepy coy. Bulan apa riset Polis bro. Aneh banget cuy. Itu orang tuh awalnya tuh gak ada, terus pas gua lihat tuh ada mobil yang melayang-layang gitu tuh. Wah, aneh banget asli. Yo teret. Ya. Ayo sini. Aku mau bantuin karena aku lihat bantuin aja tuh. Ayo lalu kan. Yo, no way, please. Ayo. Meninggalkan medan tempur ini coy. Olis. Kok mencet lah, apa sih ini Roblox? Jir, gak ada kriminalnya cuma itu doang. Nice, ada kriminal.
dari tadi kan. Bro, please. Melihat bakar. No, Polis. No, bro. Ketangkep juga. No way. Robin. Ya nggak tahu ya. No way. No, dia juga tahu coy. Shit, man. Si bro beneran nggak nyampe. Yo, Fadlan. Lah Fadlan bukannya sama gua tadi ya? Bentar nih. Yo, itu just crazy man, really crazy. Coy, gue nggak sempet lompat. Kayaknya ngalah gitu. Lo kok nggak mau gerak coy? Ayo itu, yo, ayo bro, ayo, yo, itu bukan kriminal, bukan. Ini si polisi, sumpah. Ya masa harus ke daerah itu. Yo ini. Aduh, nabrak. Oke, lah, oke.
Mama. Bro, kenapa? Ayo, bro. Kenapa ngejar bro? Jatuh dari mana, coy? Ini nih. Gimana, coy? Ayo, salah gua apa sih? Ini datang dari mana, coy? Itu datang dari mana? Cuy, gua nggak pengen nangis sih, gua pengen ketawa aja gitu loh. Itu polisinya ya datang dari mana? Nih, di sini ada SWAT. Di sini SWAT. Alat. Yo, jangan. Itu kalau sudah sih. Itu lo temen lu. Itu. Nah, bro. Nah, itu itu dibebasin, coy. It's unfair, man. Nice. Nah, ini aman sih, sumpah ini aman pasti. Yes, aman sih. Yo. Ya, ada berapa itu kriminal? 1, 2, 3, 4, 5. Ini berapa nih kriminalnya ini? Aduh, tenggorokan gue serak, cuy. Nah, ini kriminalnya banyak. Oke. Hitung. Hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Ini banyak banget ya. Ini masih ada imet nih, imet ya kita doang itu. Bisa sambil user. Yo ada yang nembak, sumpah. Yo itu aku nembak. Itu penampakan sih. What the ayo masa iya loh jadi bro no way bro, gua nggak lihat dia tadi mana ya, cuma gua inmet kok nggak ada inmet lagi cuy, itu aja. Kayaknya ini enak kalau jadi tambah ini nih masterpiece. Ayo kita di sini, yo bro, no way. Lo tadi sama gua itu kabur bareng. Yo bro, kita harus ambil makanan sih. Makanan. Yo. Itu aku melihat sesuatu cuy. Aku melihat sesuatu. Oke. Yo. Iya.
aman paling benar dikit nih itu jadi ini kah yo gua lihat ya lah kenapa ya, yo ini masuk akal sekali ini enggak untung gue nyadar kok nge-lag sih ini nge-lag loh sumpah ini HP tang ya kena ya
Yo, what? Yo, no. Wah, itu yang kata itu bukan terlalu risiko yo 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 yo. Ayo bro, ayo cil. Nuh, sumpah cuy, itu hackernya ngeselin banget loh. Wah, aman gak sih, aman gak? Gua gak bisa. Ayo bro, oke, yuk, tiga. Yo bro, ayo.
hanya membunuh orang, membantu kamu. Berhasil ngalahin sih. Please dan semoga aja. Jadi ini kan dia di atas nih. Aku bakal nunggu sampai pada keluar lah. Dan ada 2 atau 3 polisi. Aku bakal bunuh, gercep tulang-tulangnya sampai remuk. Ambil. Nice, bro. Nunggu sampai jam 8 lah. Ya, jam 8. Bentar. Nah. Ini kenapa sih grafikku patah-patah coy? Yo tes. Ya kayaknya aman ini. Semoga aja. Ayo ya. Satu kali lagi dia mati. Satu kali.
kali lagi. Yo yo kok ngelag. Sumpah soal aku nge-lag ini loh, lihat main game kayak gini berat banget sumpah. Apakah gara-gara fitur itu ya, itu fiturnya kayaknya ngaruh sih. Enggak ngaruh itu. Coy, ini lag banget sumpah. Ini enak banget loh, gerakku tadi bisa sih. Yo, ayo kita maju. Ini ngelak ya, ketemu orang lagi. Ini juga harus satu. Yo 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 yo. Oke guys, terima kasih telah menonton dan video selesai. Semoga kalian terhibur dan bermanfaat ya. Wait bentar. Yo anomali PVP ya, kita lanjut.